Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, amin i ja pa pe kita kerina ringan. Sermon Khotbah Minggu tanggal 3 April 2022, si kentisik nari ibenaken kita. E maka, ope denga si dengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari ras kita ertoto. Terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kata Dibata si kentisik nari ibegiken kami, gelah banci jadi gegeh bas kegeluhen kami selaku serayanNdu i bas ndalani wari-wari kegeluhen enda. Terutama kataNdu enda mereken pengertin ku bas pusuh perukuren kami, segelah reh ngasupna kami pembarken kataNdu ku bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, bage ka pe man kerina ngawan ni perpulungenNdu. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Pilipi 3 ayat 4b seh 14, bagenda me kerna kata Dibata. Adi lit kalak erpengakap maka banci ia ernalem nandangi adat-adat si teridah, bancin aku erpengakap bage. Aku isunatken asum umurku 8 wari. Aku tubuh selaku kalak Israel suku Benyamin, janah kalak Heber asli me aku. Kerna ndalanken Undang-undang kalak Parisi kap aku, janah perbahan tutusna ateku ndalanken Undang-undang e, kugasgasi pe gereja. Bicara sekalak jelma banci rembak ras Dibata arah ndalanken Undang-undang, aku me si labo pernah ersalah. Tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap, rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Yesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus, enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep si kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus dingen tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken Undang-undang, tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa, alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Labo kukataken maka aku enggo ndatken si enda, ntah pe enggo serta. Aku tetap erpala-pala guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Yesus. Guna si e me aku iteguNa janah ijadikenNa jadi sikerajangenNa. Situhuna, o senina-senina, labo aku erpengakap maka enggo aku ndatken pemere e. Tapi sada ngenca si kubahan e me ngelupaken kai si arah pudingku, janah erpala-pala ndatken si arah lebe. E maka pinter aku kiam ku tujun guna ndatken pemere e, e me pendilo Dibata guna kegeluhen i Surga, si ipesehNa man bangku arah Kristus Yesus. Seh jenda me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu Pasion si peenemken e me Minggu Judika, i ja kita ibabai gelah ngangka kerna keadilen ras kebujuren Dibata. Tapi memang i bas kinata kegeluhenta si teptep wari, megati turah kinilabujuren ras kinilaadilen, megati pe lanai sieteh ku ja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. Banci jadi pe, kita pe mekatep ikut ndalanken kinilaadilen i bas kegeluhenta, baik i bas jabu, gereja, masyarakat, ras i ja pa pe kita tading. Tuhu memang, selaku kita manusia si enggo ibereken Tuhan Dibata kepentaren guna mbedaken apai si mehuli ras lang, maun-maun pe la kita ngasup ndalanken keadilen, adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka mari dage, tetap sipindo gegeh i bas Tuhan Dibata nari. Adi siperdiateken tole kerna bahan khotbahta enda, mantap kal enda situhuna. I bas Pilipi 3 ya, ayat 4b seh 14. Surat enda i bas Paulus nari man perpulungen i Pilipi. I bas ia nuliskensa, paksana ia i bas penjara. Tuhu, melala kiniseran-kiniseran si ihadapi Paulus i bas ia pembarken Kata Dibata. Janah igejapkenna pe iakuina bahwa penampat i bas Yesus Kristus nari ngenca si jadi jaminenna man bana. Paulus la ia erleja-leja guna ngingetken man perpulungen e segelah tetap meriah atena erkiteken persadanna ras Tuhan. Enda nari me asam kegeluhen perpulungen e, geluh i bas persadan ras Tuhan. Isingetken Paulus man perpulungen e, segelah tetap pe metenget nandangi kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si jahat, e mekap biang. Ertina, pekerja-pekerja yang jahat, penyunat-penyunat yang palsu, kalak enda memutarbalikkan Injil Kristus. Banci kari ioge terdauhen ya, i bas Galati 1 ayat 9 ras Matius pasal 23. Penyunat-penyunat si palsu, e me ungkapen Paulus guna upacara sunat si iajarken para penganut agama Jahudi, si menyatakan bahwa tanda sunat i bas padan si dekah nari e perlu man keselamaten. Tapi Paulus tole menegasken bahwa sunat si tuhu-tuhu e me karya roh i bas pusuh manusia, e me dosa ras kejahatan si ikerat. Ertina, adi nembah man Dibata arah Kesah Dibata, ugapa pe meriah kegeluhen e, erkiteken kita nggeluh i bas persadan ras Kristus Yesus. Labo kita ernalem nandangi adat-adat si teridah. Banci kari pe ioge terdauhen i bas Roma 2 ayat 25 seh 29, Kolose 2 ayat 11. Bage ka pe, ituriken Paulus kerna latar belakang i bas kegeluhenna bahwa ia isunatken asum umurna 8 wari. Ia tubuh selaku kalak Israel, suku Benyamin. Ia pe kalak Heber asli. Kerna ndalanken undang-undang ia kalak Parisi, janah erkiteken tutusna ndalanken undang-undang e, igas-gasina gereja. Bage luar biasana Paulus arih, erkiteken tupung si e lenga itandaina Kristus. Janah ipujiken Paulus dirina, i bas ayat 6b nina, bicara sekalak jelma banci rembak ras Dibata. Arah ndalanken undang-undang, aku me si labo pernah ersalah. Janah i bas ayat 7, tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Sangat manis dan indah sekali pengakun Paulus i jenda arih, bagi lit ia erkadiola ntah pe penyesalen i bas si nai iakapna untung. Enggo kenca jumpa ras Tuhan Yesus e, kinirugin iakapna erkiteken Kristus. Lebih jelas i bas ayat 8 i bas bahasa Indonesia iogeken kami, malahan segala sesuatu kuanggap rugi karena pengenalan akan Kristus Yesus, Tuhanku, lebih mulia daripada semuanya. Oleh karena Dialah, aku telah melepaskan semuanya itu dan menganggapnya sampah, supaya aku memperoleh Kristus. Paulus tuhu-tuhu ngerembakken dirina arah kinitekenna man Kristus, labo iperembakkenna dirina man Dibata arah ndalanken undang-undang. Sura-sura Paulus i bas ia nggeluhken kegeluhenna e me, gelah itandaina Kristus dingen igejapna kuasa kekekenNa, janah ikut pe ia ngenanami kiniseranNa dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Alu pengarapen maka Paulus pe ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. I bas kai si enggo igejapken ras iakuken Paulus enda pe, la ia meganjang rukur, tapi ia tetap meteru ukur. Ia labo serta, tapi tetap ia erpala-pala guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Yesus. Yakin kal ia, Tuhan si nugu-nugu kegeluhenna, janah Tuhan me si njadiken ia jadi sikerajangenna. Bage ka pe Paulus ngelupaken kai si arah pudina, janah erpala-pala ndatken si arah lebe, e me pemere pendilo Dibata guna kegeluhen i Surga si ipeseh Tuhan Dibata man Paulus arah Kristus Yesus. Bahan ogenta Jesaya 43 ayat 16 seh 21, nuriken kerna Dibata erpadan engkelini bangsaNa. I ja seh me paksana Tuhan Dibata ngukum bangsa Babel. Janah Tuhan Dibata erbahan kejadin-kejadin si mbaru ibahanNa, baik pasar arah gurun pasir, janah lau mbelin maler i je, rubia-rubia si meliar pe, janah ipehagana Tuhan termasuk pe biang kerangen ras peri unta. Sebab ipepaler Tuhan lau i bas gurun pasir, gelah lit inemen man bangsa pilihen Tuhan, janah bangsa si enggo itepa Tuhan e ngendeken puji-pujin man Tuhan Dibata saja. Arah bahan invokasionta Jesaya 53 ayat 3, i jenda Nabi Jesaya menubuatken kerna Tuhan Yesus si harus ngenanami kiniseran. Erkiteken dosa-dosanta manusia, Ia itulak dingen igombangi, igengkenNa kiniseran ras si mesuina. Ciga ate kalak pe ngenen Tuhan Yesus, la iergaken kalak Ia, la lit si mperdiatekensa. E maka kalak si ngikutken Tuhan Yesus pe ngenanami kiniseran-kiniseran. Bagi contohna Rasul Paulus, i bas ia meritaken Kata Dibata. Ia pe ngenanami kiniseran. Usuren ia ipenjaraken, iligasi, bage pe menam pe ia mate. Banci kari ioge terdauhen i bas 2 Korinti 11 ayat 23. Temanta ikut ngenanami kiniseran Kristus. Sue ras bahan khotbah ogen bage ka pe invokasionta, lit piga-piga poin penting i jenda. Si pemena, bahwa kita kerina anak-anak Tuhan pasti memiliki sejarah kegeluhen, baik susah ntah pe senang, terutama sejarah kegeluhen si erbahansa kita reh tutusna ndahi Tuhanta Yesus Kristus. Janah harus siinget, i bas kita ikut pendilo Tuhan Yesus e, kita pe ngenanami kiniseran Kristus. Janah ola mamang ateta, erkiteken Tuhan Yesus sendiri pe, Ia sendiri pe ngenanami kiniseran erkiteken dosa-dosanta. Bage ka pe, dikune kita pe ngenanami kiniseran-kiniseran i bas doni enda. Ola kitik ukurta, ola min sisalahken Dibata, kalak si deban, ape ka kita sendiri. Tapi ingetlah, i bas kita ngikutken Tuhan Yesus e, labo ertina la lit masalah, ntah aman-aman saja kegeluhenta. Lang, pasti lit nge perbeben-perbeben kegeluhen si nihadapi kita, tapi si enda kerinana labo erbahansa kita reh ndauhna ras Tuhan, tapi justru reh rembakna kita ras Tuhan Dibata, janah reh paguhna pe kinitekenta i bas ngikutken Tuhan Yesus e. Si pasti inget bahwa Tuhan mereken penampatNa. Tuhan tetap nemani kita seh ku kedungen jaman. Banci kari ioge terdauhen i bas Matius 28 ayat 20b. Bage me dage kerna bahan renungenta enda. Dibata si masu-masu kita kerinana. Selamat melayani Tuhan, man banta kerina serayan Tuhan, tetap semangat, tetap siandalken kuasa Tuhan Dibata. Gelah teneng ras dame pusuhta, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kebenaren katandu enggo ibegiken kami, ajari kami Tuhan, ingetken kami, segelah reh ngasupna, dalanken kerna katandu ras pembarken katandu man ise saja si megiken katandu. Terpuji termulia gelarndu Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.